Stelpur, ef við ætlum að koma þessu skaupi saman, þá verðum við að hittast aftur. Já, oft. Það verður samt að passa, Helga mín, þetta verður ekki bara að kvenna eitthvað. Já, og hafa bara nóg af söngadröðu með ádölutextum. Hvað segið þið hérna mánudaginn 8? Þá er ég í útlöndum. Ok, 3/9. Þá er ég á ilmolíunámskeiði. Ég er að fara alveg ógeðslega gott ilmolíunámskeið. Heyrðu, maður setur bara á sig olíuna og hún læknar í manni DNA-ið og stoffrumunar var að tala... Stoðfrumurnar. 5/11. Not Desperate Housewives. Já, þú tekur það bara upp, mannskja. Ok, hvað erum við þá komnir með í þetta skaup? Við erum náttúrulega með þetta áheyrnarpróf hérna. Já, það kemur örugglega eitthvað át af því. Við verðum allavega að taka bauksmálið. Ég fæ nú bara kvíða að kasta hugsa svoleiðis skrín. Við verðum samt að taka svikið með símasöluna þegar Halldór Ásgrímsson seldi fjölskyldu sinni bankana. Æ, nennir einhver að setja sinni. Þeirri stelpur, við tökum definitely hérna Gilsinegger og alla fegurðardrottningarnar og hérna Lindu P. og litla raskati hennar og hérna Bónor í Beikis. Fyrsti keppandinn er kominn. Strax? Ha? Grín. Nei. Those were such happy times and not so long ago. How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I loved so well. Yes! Bjössi! Ógeðslega góður þessi bróðir, sko. Bjössi bróðir! Já. Every single Come on! Veistu, ég held þú sért bara ekki alveg tilbúin fyrir þessa keppni. Voða sætur elskan, þetta var ekki að gera neitt fyrir mig. Þetta er svo fáviti, Bjössi. Á inniskónum. Búin að klúra þessu gjörsamlega. Bíddu bara. Hann er sko miklu betri að þetta. Kannski ekki alveg rétt lag, skilur. Mér fannst dansararnir bara ekki með nóg mikla útgeist. Ég það ekki bara myndatakkan, ég meina, mjög slægi. Þú veist, þeir voru ekkert að styðja við atrið. Já, þeir með náttúrulega ekki taka athyglinna frá aðalatriðum sem er náttúrulega lægið. Svo er alveg seginsaga að þeir sem er byrjað fyrst, þeir fá enga athygli vegna þess að fólk er ekkert byrjað að horfa. Það er að poppa og það er að búti lítið og svona, veist, þeir komast ekkert áfram. En ég meina, er ekki allir búin að sjá kynningamindbandið? Þetta myndband, það var nú alveg fáránlegt, sko. Rauð þetta eitthvað skoppandi bæn með bóga, veist þegar ég skammaði þess mér bara. Svo er alveg seginsaga að þetta múslimska menningarsvæði, það er ekki að fatta okkar menningarsvæði, þú veist. Þetta er fólk er að það með handklæða haustins og fáraða. Þú veist, við hengt bara að hafa ykkur svona brjálega greiðslu, bara svona, þú veist. En fyrir ekki það aðeins fyrir að leka hérna ofan í auga á mér? Svo var búningurinn hennar, hann var alveg fáránlegur. Úps, og mér svið svo í ennið, er þetta eðlilegt, svo? Fyrir ekki, ég held ég sé það blind. Sko, ef að Danir hefðu gefið okkur 12 og Svíþjóð 12 og Noregur 10, þá hefðu þið tekið þetta. Fyrir getur þið rétt mér eitthvað, en ég geti kannski aðeins það á mér. Ég segi bara enn og aftur, sko, búningurinn, hann var bara ógeðslegur, þú veist, þessi appelsínugur litur dauðans, bara, oh my god. Ok, ég get verið sammála því að búningurinn var ekkert rosalega smart. En ég meina, come on, er aðalatriðið samt ekki lægið? Bara lái! Svona, þetta er fínt. Er það bara komið að skólinn? Kvæst! Rjóma, ég er ekki að trúa þess að það vantar rjóma. Hvað? Rjóma! Flóttur, hún nærði, ef þú drífur þig núna rjóma. Go, hvað er það svo? Skóta sakara. Hvað skal mamma skil hjálpa þér? Flóttur, nennur aðeins að með mér í þessu hérna. Það drífur þig! Shit, Sósan! Eyðileggja þér með jólin! Strákar, þið hafið 5 mínútur. 5 mínútur til að drulla ykkur í fötin. Skilja? Hérna. Ekki gera mér þetta! Rjóma, það dæs! Hérna! Allt ræði með þig! Rjóma! Og svo! Rjóma! Strákar! Ég skal ekki vaksina! Jæja! Eru það allir tilbúinir í jóli? Skanna, nei. Svona, svona. Gleðileg jól! Nei, sorry. Er þetta ekki Pétur? Jú. Þú náttúrulega manst ekkert eftir mér. Býtu. Ég kom hann á stofuna til henni í haustbæstu. Ha? Sjáðu.
Já, ég man. Vagina erectus vulgaris. Æ, sorry. Má bjóða þér stíl? Drykk. Gott kvöld. Við erum ennþá að ræða hérna Bubbamálið. Bubbamálið? Velkomin. Þessi blaðamennska Eiríkur. Eiríkur? Hvað er Eiríkur? Ég ætla að biðja þér ekki með dómskapina. Hvað kallar hann Eirík? Þú heitir Eiríkur, er það ekki? Hvað er eitthvað aðtöður til það? Heita Eiríkur eitthvað? Nei. Svona blaðamennska, er þetta ekki bara langt upp í strikið? Það er til 3 tegundir af blaðamennum. Það eru svona bla bla, svona vitlýsingar eins og þú með svona kjartaðætti og svo eru svona menn eins og ég sem segja sannleika. En þessi blaðaskrif, ertu ekki að fara svolítið langt með þessum? Ganga langt? Nei, ég er ekki að ganga langt. Ég meina, kóngurinn er kóngurinn, hann er kóngurinn, eða ekki? Hver er kóngurinn? Bubbi er kóngurinn, hann er kóngurinn. Er þú kóngurinn? Nei, þú ert ekki kóngurinn. En konan, hún er ekki kóngur? Kóngurinn í Englandi til dæmis skilur við drottninguna því að drottningin heldur fram hjá honum með biskupnum og hrópnum og riddarinn horfir á. Hvað verður það um peðina? Þetta er bara eitthvað sem fólk þarf að vita. Þetta er bara sannleikurinn í málinu. Fólk þarf að vita sannleikurinn í málinu. Nú, en hvað finnst nú fólki um svona fyrirsagnir? Fólki? Hvað fólk er það? Áttræður bóndi bannaði belju og fór svo í bíó með fallari hálfsystur sinni. Já, það er bara mjög gott. Hárkollu og hóran sminkaði hassi á hausnum og hágrét í Hæstarétti. Það er bara mjög gott frétt. Þetta er bara sannleikurinn í málinu. Albert Eymundsson leigubílstjóri lenti í framhjáhaldi og lamdi langömmu sína með kaffikönnu úr Elko. Já. En eru þið ekki bara notfæri ykkur eymd þessa fólks? Bara húmor. Bara grín. Þetta er svona absúrt komik. Þetta er svona grín eins og Fjölnismenn voru með. Þú veist, Jónas A. Hallgrímsson svona grín svona. Haha, komik. En ef enginn að ná þessum húmor er það ekki fyrir hvernig er þetta? Hvað? Hver er sannleikurinn um Siggarinn? Hvað varst þú að gera á föstudagskvöldið, ekki? Fyrir fram að feita dverginn. Að því sleik við kona, ég helst enginn hefði séð, ég helst enginn hefði náð ljósmynda eða varst að sleik einhverja konu þarna? Lengra komumst við ekki í kvöld með þessa áhugaverðu umræðu, en kastljósið verður síðan aftur hér á sama tíma annað kvöld. Á sama tíma annað kvöld? Það var frestað um annað. Menn vil ekki fá að vita sannleikan í kvöld. Það er sannleikurinn á bakvið hérna til dæmis þennan feita upptökustjóra hérna. Hvað var hann að gera á föstudagskvöldið? Var hann kannski heima að hlusta á plötum upp á morgun? Ekkert mál. No pláss. Hvað er það hér? Viltu ég kæri fyrir sexual harassment viðbjóðurinn? Var ég hvergi áhultu fyrir þessu kínuðu kettlingu sem alltaf er að káa á manni? Skamlegt. Nei, við förum bara í kúluna. Þetta verður alveg hreint ömurlegt áhrif þér, manni minn. Bara allt vitlaust í sjoppunni hjá þér. Lögreglulegur rannsókn sé hérna í grúppfyrirtækjunum, mannorðsmorðum allan heim, svoleiðis djúpurskítur, já, eitthvað feðgunum báðum tveim, og verður svoleiðis hundeltur að ríkisstjórninni það segi, og skattmann komið með seiðina við hálsinn að þér. En sem sagt, takk fyrir kærlega, þú lendir síðan hérna í málaferlu, sé ég. Og það er nú, sleppur nú fyrir hot þar því að það er hérna einn dómari sem er ekki lengur undir hælinn hjá ríkisstjórninni. En svo farði hérna ægilega fína rullukrabból í afmælisgjöf. Hvað segir þetta, old man? En þetta er allt búið að koma fram. Svo? Reyndu þá að toppa það bara. Góða kvöldi, kæru áhorfendur, og verið velkomin í nýjasta kvöldtátti minn á Skjá 1 og RÚV. Sirkus Frump. Það er allt að gerast. Við kíktum á nýjasta bar bæjarins, Lata bar, og hittum fyrir ýmsa þjóðkunnar persónur
kíkjum á það. Það allt að gerast. Hér sjáum við Glanna gleiða í fjörugum samræðum í íþróttaalka og með honum Solla Stjarfa í banastuði. Nú þarna Halla Hrukudýr að reyna við Gogga Grafa, maskotið þess. Nú þarna svo Siggi Sveitti og Nenni við að djamma og djúsa og barstjórinn engin önnur en Stína, Vændislína, maskotið þess. Latibann. Það sem allir sem eitthvað eru hittast, askoti hressir, endum á pósu. Finna að því fylgir stingur erfitt að melta fyrir sjúka sál brenn ég þína skál ég ekki perfekt kona ekki beint að býta mig svona því ég vil bara eðlilegt kall. Þetta ekki Bjössi bróðurnar Helgu? Nei, út með hann! Komdu bariskan. Endurútgáfa á Íslandsklukkunni eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Endurútgáfa á Sólkuvölku eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Endurútgáfa á Sjálfstæðu fólki eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Rókland eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Í fylgd með fullorðnum eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Vetraborgin eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Jónsbók eftir Hannes Hólmstein Gissurarson. Hannes Hólmstein talar opinskátt ástarsamband sitt við Jón Ólafsson. Ég mjög drífandi persónuleiki, svo ég opinn, fyndinn, frjálsleg og rosalegur fjörkálfur. Það þetta blóð, fín fíla þessu. Nei, ég náttúrulega að djóka henni í hópnum, sko. Ég þarf ekkert að fulla það neitt til að gera eitthvað flippa. Ég bara svona flippuð að eðlisfræði. Sér ekki það? Já. Uss! Sendu bara SMS. Hæ? Viltu þykja af mér þenn heiður að gefa mér þessu rós? Sko, stundum fæ ég bara alveg nóg. Stundum bara djöfulli viðbjörnslegt að vera svona myndalegur og sexy og allar stelpurnar á eftir manni og reyna að slefa yfir mann og sofa hjá manni og bara spóli graður stelpur út allt. Bachelorinn, enn lágkúran stólinn frá erlendu sjónvarpsstöðum. Mannleg eymd hún gerist verst. Sirkusskjáreign, dreggjar íslenskrar dagskrárgerðar. Veistu hvar við erum, elskan? Ég sýnist þið vera á leiðinni upp í Mosfellssveit. Vorum við ekki út á Seltjarnarnesi fyrir hádegi? Áttu nokkuð sprengitöflaskan. Fyrirgefiðinn, þessi vagn keyrir ekki meira næstu 6 vikurnar. Ég að fara í frí og forstjórar upptekinn við akstur annars staðar. Guð blessi þig. Verið í bless! Eyddu ævikvöldinu í strætó.
passa matur, baby, máttu trúa. Sérðu hvað ég humongous þegar hrúa. Eignast banka, einkaþotu og fullt af fyrirtækjum keppnum og svo ætla að sykur svo ógeðslega mikið að snakki á Flórida. Ég ætla að vinna fyrir Rauða krossinn og hjálpa fólki í neyð. Að því heimurinn, hann orðinn svo vondur. Börn svelta og þeir fátæku verða alltaf fátækari og fátækari. En þeir ríku verða alltaf ríkari og ríkari. Og þessu vil ég breyta. Æ, greið. Mér ekki alveg heilbrigð þessi. Fyrirgefðu, áttu þessari númer 8. Já, sjálfsagt. Gjörðu svo vel. Já, takk. Þetta bara að máta. Fyrirgefðu, þarf þú kannski númerið stærra eða? Ægilega skemmtilega sem jaðmatíska. Alveg makalaust að maður skuli ennþá vera í sama númerinu þegar maður fermdist. Áttu þennan í extra smól. Halló, en Markús, nú hefur nýji fréttastjórinn, Auðun Georg, aldrei unnið á fréttastofu áður. Nei, það ekki rétt. Hann vann á fréttastofu Bylgjuna sem fréttamaður í 2 mánuði þegar hann var 16 ára gamall. Já, sem sagt, gjörsamlega reynslulaus að þessu sviði. Sem mjög gott og okkur vantar ungt ferskt fólk, einmitt reynslulaust fólk í opinbera stöður. Já, en er bara ekki málið það að Auðun Georg í réttum flokki? Jú, en Auðun Georg litli, hann góður maður og okkur vantar góða menn á fréttastofuna til að segja góðar fréttir en ekki slæmar fréttir. Já. Talandi slæmar fréttir, þá voru að berast hérna fréttir, það er búið að segja starfiðinu lausu. Nú? Já, en góðu fréttin eru þær að það er búið að skipa þessum sendiherra. Já, það það kemur á óvart. Já, Markús, nú ert þú margreyndur maður og vel við aldur. Þú sagðir hérna áðan að það ætti að ráða ungt og ferskt fólk í opinbera stöður út á endurnýjun. Þú telst nú valla ungur og ferskur í þetta embætti, Markús. Sagði þetta? Já, þetta horfir allt öðru við að þessu leyti málsins. Við verðum að gera okkur grein fyrir því að sendiherrastarf er mjög gamalt starf og okkur veitir ekki af í opinberri þjónustu að fá gamalt fólk í gömul störf. Og ég hef margháttað reynslu að því að... Skiptum skoðun á 5 mínúta fresti. Akkurat, nákvæmlega. Hvað sagði ég? Sagði þetta uppátt? Já. Hvað er klukkan? Hvaða skoðun var ég með akkurat núna áðan? Á ég það skiptum skoðun núna eða? Þú getur ekki verið að stilla mér hérna svona upp í vegg hérna. Þetta gengur ekki svona fyrir sig á fréttastofunni. Sko, ég svara ekki svona. Ég bara hef ekki skoðun á þessu svona. Núna er ég sendiherra, ég bara get ekki haft skoðun á þessu. Góði draumur, maður. Ekki básunu þessu út allt. Óttur öss, maður. Ég er bara hress með grúi í kvöld. Fossundur að fíla þetta. Ekki. Hjálp, ég droppa. Eitt hérna, svona klarinett. Fyrst, jó. Gaman að vera í kvartet. Sveggur. Listahátíð fyrir fáa útvalda.
Georg, nú þú verið ráðinn fréttastjóri útvarpsins. Já. Nú heyrast sögusagnir það hvers vegna þú varst ráðinn í þessa stöðu. Ertu eitthvað tengdur í Framsóknarflokkinn? Nei, alls ekki. En nú ertu með merki Framsóknarflokksins í barminum? Nei, það er ekki rétt. Nú, er þetta ekki merki Framsóknarflokksins sem þú ert með í barminum? Nei. Jú, víst, sjáðu bara. Heyrðu, og Halldór hérna innan á, eru náið myndasustrákar? Nei, ekki. Þetta er ekki minn jakki. Er þetta ekki þinn jakki? Nei. Nú, hver á hana jakka? Það er trúnaðarmál. Trúnaðarmál? En það er eitthvað Framsóknarmaður, eða ekki? Eða? Já. Já. Sem sagt, þetta eru merki Framsóknarflokksins sem þú ert með í barminum? Já. En þú sagði ráðan, þetta væri ekki merki Framsóknarflokksins? Já, það var þá. Þá? Og hvað hefur breyst? Hafa merkin breyst eitthvað síðan þá? Nei, ég vissi bara ekki að þau væri á jakkan. Akkur ertu ekki þínum eigin jakka? Af því að ég get þetta ekki lengur. Og ég er bara hættur. Ég er hættur og ég er farinn. Þið bara nýðist á lítilmannanum. Þið gerir það. Rasistar. Rasistar. Rasistar negar! Sagði Auðun Georg og hljóp grenjandi út. Rakinn komstu inn með norska hreiminn þinn og svo settist klíkan að. Gekkstu hólkinn svo róleg á hægjum. Þú komst ekkert úr stað. Því þú, ég er herfa eins og þú. Því ég er rakinn eins og þú. Fyrirgefðu, við sjáum alveg að þú ert Bjössi bróðurinn af Helgu. Nei! Jú, veistu, ég held þetta gangi ekki. Nei, það máttu svo til með að reyna, það var... Velkomin í þennan hamingjuþátt. Nú hér í hamingjurólunni sitja hjá mér Þorvaldur, mjólkurfræðingur og Gíja, bara húsmóðir. Gíja, já, ég held að alltaf aldrei að drulla þess út af sér. Ég var svo feiminn. Hvað vitleysa, og bara ósjálfstæður. Já, svo tók ég á mig rögg og drakk 2-3 bjóra. Já, hvað svo? Nú, svo drullaði hann sér loksins út af sér. Einmitt. Nú, svo er hann sjálfur skilnaðardagurinn upp. Já, rosalega fallegu dagur. Nott. Já, ég keypti föt hjá Dressmann. Mjög flott. Mjög hallærsleg. Og hvað með þig, lestu saumaði kjól eða? Nei, ég keypti þennan nú bara hjá hjálpræðisernum. Svo heldum við freka látlösa skilnaðarveislu. Svo var það skilnaðardrátturinn, frekarstuttur, rómantískt. Já, svo á lokum þá skiptist á hringum. Já, og skilaði öllum brúðkaupsgjöfunum. Já, sumar voru ónýtar. Æ. Hún var búin að eyðileggja sund, þannig að við þurftum að kaupa nýjar til að skila gjöfunum. Sniðugt. Og nú erum við að endurfjármagna allt rastið, lega fyrir skilnaðarbrúsanum. Yndislegt. Alveg hreint yndislegt. Og í næsta þætti fáum við svo sjá myndir frá skilnaðarferðinni á ástarfleginu í Tyrklandi. Kott! Skilnaðarþátturinn í boði Indrum og bankana. Æ, elskurnar, hér er bíóið. Nú erum við alveg að koma. Þú getur að fá fram hjá bíónu. Svo bara beigju við, veitu, þetta var ekki svona síðast. Ná, beigja það. Veitu, hvað er að gerast? Þá ég að beigja hérna. Það er allir að láta missa á bíónu. Veitu, það er allt í lagi, krakka mínir. Þetta eru bara óvenju mislag gatnamót. Mamma finnir út úr þessu. Ok, þá ég beigja hérna. Bíónu er þetta. Það er löngu búin að byrja og löngu búin. Þá er ég komin, nei, þá er ég bara leiðin út á bænum. Það er bara þannig. Þá er ég bara leiðin upp á Ártúnsbrekku. Hvað er þetta leið? Ég var gamall maður þegar við erum komin í þetta bíó. Ég veit, þetta er sama og ég var í áðan. Ég hef aldrei, hvað er í gangi hérna? Ég var að beigja hérna áðan. Sama hringtorgið.
Á það tökum við bara aðra beygju hérna, elskunnar. Þetta verður allt í lagi. Þetta er allt í lagi, elskunnar. Mamma bara dálítið pirruð. Nei, nú er ég búin að fá nóg. Nei, ég stend ekki í þessu lengur. Nei, ég er hætt. Að fá leigubíl? Hérna. Ég veit það ekkert. Ég veit ekkert hvar í fjandanum ég er. Einhver staðar í miðjum, viðbjóðslegum, mistökum Reykjavíkurborgar. Já? Já, við getum fullyrt að þetta hefur verið mjög viðburðaríkur dagur hjá forsetanum Ólafur Ragnari Grímssyni og Mahatma Tanduri, Indlandsforseta, en nú er komin að því að forsetanir skiptist á viðharnargjöfum. Og ég sé ekki betur en Ólafur Ragnar fái indverskt klips í hárið. Já, og Mahatma Tanduri er afar lukkulegu með krullujárnið sitt. Afskaplega huggulegt að þér hárið, döggfitut. Já, þeir eru augljóslega afskaplega þakkláttir báðu tveir. Haftir eftir blaðafulltrúum að forsetarnir hafi náð alveg sérstaklega vel saman. Saman þessu, þeir bregða leikarnir félagar. Velkomin í þáttinn. Kunna Íslendingar að daðra? Já, nei, þeir kunna það ekki. Kunna þeir body language? Hver veit? Kíkjum aðeins á það. Svo í seinni þá rifnaði ég alveg svakalega. Læknirinn hafði bara aldrei séð annað eins. Samt var hann búinn að klippa á spöngina. Svo fikk ég alveg hryllilega sveppasýkingu upp úr þessu, bara alveg út allt sko í dag. Ég held sér bara orðin krónísk. En þú, Hansa, hvað segir þú? Já, þetta ég fengir aukningin hjá þér. Strax. Svo æðislegur. Það er svo æðislegt að vera hérna með þér. Vá, það er svo sexy. Ég er alveg brjálu yfir. Úps. Fleiri poppar sem þarf að berja hér. Góðan daginn. Já, góðan dag. Get ég aðstoða það? Já, sko það sem ég vantar er Jujutsu tölva. Fujitsu. Já, ef hún er betri. En það sem ég vantar er það að ég verði geta opnað hana. Og niðri verður að vera svona takkar með stöfum á þegar ég er búin að opna hana sko. Bara öðrum megin. En hinum megin sko uppi á sko sjónvarslokinu þar verða að mynda stafir þegar ég ýti á takkana með stöfunum á. Fattar það mig? Já. Og það þarf að vera snúra út úr henni með svona græjum og hún þarf að vera mjög létt. Er það hægt? Helgi minn, ég held að maðurinn hérna sé að leita að fartölvu. Já, eins og þessa þá. Já. Þessa með Intel Centrino, 512 DDR minni, Ultra Low Voltage, 2 MB, 60 GB Smart Drive, mjög góð. En er hægt að skrifa á hana? Ég maður bara notar hérna sko lyklaborðið. En þið takið gömlu upp í það, ekki? Guðmundur!
Bubbi fallinn. Það að gerast hérna anskot. Nei. Bubbi ræðst á eignamyndun auðvaldsins. Hefðu fyrirgefðu, elsku drengur minn, þetta var algjörlega óvart. Svona kallinn minn. Bubbi ræðst á fatlað barn, móðurinn í taugaáfalli. Herðu, hann misti þetta, strákurinn. Bubbi aðstoðar einstæða móður við að útvega sér kók. Góðan daginn hér. Bubbi bristir í ísbúð. Var að spá ég að fá þarna kannski hjá þér. Bragðarið þarna með karamellusósu og djúpri ítífu kannski. Bubbi gengur berserksgang í ísbúð. Það ég að gera, ansi. Fyrirgefðu innilega, þetta var algjörlega, elsku kellingi, þetta var algjörlega óvart. Bubbi hamslaus af bræði, misþyrmir afgreiðslustúlkur hrottalega. Bubbi andlaus hefur mist skáldagáfuna. Taktu mynd af frægum, feitum eða fötluðum og sendu á mannorðsmorð.is. Okay, we've been visiting the women of the world, and next we'll be visiting Iceland. Okay, Svanhildur, is it Svanhildur? Tell me about you horny Icelandic women. Yes, my name is Jonina, and I'm here to tell you about some horrible Icelandic feðgar called John and John Hannes. No, I want to know about the disgusting sex life of Icelandic women. Okay. That's what I want to know. Just tell her all. Just talk about her all. See, here, ég með fæðingarvottorðan til dæmis og svo ég hérna með skilnaðarvottorðið okkar eitthvað staðar hérna, gjör svo vel. Og svo ég með reikning hér fyrir snúð og spræn frá litlu kaffistofunni og leið á árabát. You understand, don't you? I don't know what the bleep she's talking about. Well, basically, Icelandic women are more or less alcoholics and prostitutes. I'm so lucky to be American. Do you think American women are fat? Sko, svo var ég hérna líka með vísareikning Ströms sem var bakfaður á baug og you know, backfather. Og svona stelur svoleiðis og felur í sínum eigin fyrirtækjum ópera. Hann gæti ekki einu sem sóma sinni því að gefa mér pulsi með öllu, sko. Pulse with all, you know, it's... So Jonina, you're telling me that Icelandic women, they start taking heroin at the age of 9 and marry and divorce at least 5 times before the age of 25. But tell me, Jonina, do you think American women are fat? I just want to know, I'm curious. I tell you, Oprah, the king of Iceland, he hates them. Like me, he will complete. Did you call me fat? No, I'm asking if you think American Oprah, women. You don't call me fat because þér fast. Væna mín, sko, þú hefur nú svoleiðis verið í stríði við þetta sjálfur gegnum árinu og sko, the Icelandic Self-Standing Party, sko, þetta eru allt persónlega vinir mínir, and they can come here and have skattrannsókn and you will be finished. Ég get sagt þér það að, sko, lögreglustjórinn og allir þessir menn, þetta eru mínir persónlega vinir og ég, sko, ég læt ekki tala svona við mig. Þú ert sjálf bara feit helviti spelja þín. You baugur slögt, sko, ég farin hér. Settle down. Okay, we'll be right back. Hérna sérðu herliðitinn, sannkölluð miðbæja perla. Já, það bara þetta herbergi? Já, þetta stúdíóíbúð. En eldhúsið, hver það? Eldhús? Það eldhús bara, 100 metra hangað, 30 metra hangað. Hvað það eldhús? Það allt krökt af frábæra veitingastöðum hérna yfir borgin. Það bara eins og ljósabekk á Kanari. Já, veistu, mér líst bara ágætlega á þetta, ha? Svona með það sem við erum búin að skoða betur, í alvörunni. Já, það þyrfti náttúrulega að gera eitthvað fyrir hana. Nei, þetta svona í miðbænum, allt svona gamaldags. Já, hvað það smá? Hvað getið? Sko, við erum náttúrulega að selja einbýlishús út á landi og erum til að taka kannski svona 5-7 milljónur á milli. 5? Já, 7 milljónur betur. Hvað sett á hann? 28,5. 28,5 milljónir? Nei, býtu, hún er komin að byrja 30. Heyrðu, Pétur, hvað er það? Ertu til í þetta? Hei, ég er búinn að selja. Þú ert svo lengi að skoða, maður. Meiri Félag fasteignasala, Kvíabryggja.is. Elín mín, ætlar að koma með pilsuna.
Ísland, drífðu þig heim. Stelpur, við erum að koma svolítið allan hérna. Hvað er komið að efni? Sko, ég er með ógeðslega margar alveg brilljant hugmyndir en ekki neitt tilbúin, sko. Fyrirgeðu Helga, nú er hérna lítið tölvukall að hoppa í hodninu hjá mér sem að snýra á sem mjög pröpar. Hvað er ég að gera? Ég er með eitt hérna mjög góðan brandara, eða kannski, hann er kannski alveg umhullu, ég veit ekki, en það er ein hérna óvitlaus. Geggjaðslega góð tvisthafa, bara svolítið erfitt að hemja hana. Helga, hérna er brefaklemrunum sem ullar á mig gefur fólkmerki, ég meina hvað er ég að gera vitlaust? Stelpur, erum við að tala að við séum ekki komnar með neitt? Jú, við fáum bara hóp sem er með hatta og fluff og sterka ádölteksta, þið vitið. Skerum þjóðakökuna í tvennt og setjum út á landsbyggðina. Fyrirgefðu, getum við haldið okkur við efni? Fremdin fjær, þó finna mun, ég fræða lokum, ég skemmti fólk í gær, svo þakkið fauk, í hlátursrokum, ég æfi ansi stíft, en syng mest fast, fer eftir vindá og hvert sem lá mín leið menn hló á sinn hátt. Ég ætla að gera það svo gott hér í New York. Ef ég get feika það fljótt mun ég meika það á inni skóm með hæl úr kók. Reyndu þetta ekki, Björn bróðir. Við þekkjum þig alveg sama í hvaða búning þú ert. Vertu úti! Háskóli Íslands óskar eftir að ráða prófessor í stjórnmálafræði. Umsækjandi verður að vera besti vinur aðal og æskilegt er að viðkomandi standi í málaferlum vegna ritstjöldar frá Nóbelsverðlaunahöfum og hafi hlotið dóm vegna meiðyrða stóreignamenn. En hvað með föstudaginn 31.? Okkur langar nefnilega svo að komast í munaðin eins og páskana. Það væri voða gaman. Páskana, nei, veistu það er alveg vonlaust, sko. Þá er ferming hjá móðursystur barnanna minna, sko. Og stjúpdóttir hennar, hún er líka fermd á uppstignadag. Já, hvað með bara heldur það undan pálmasundag? Pálmasundag? Já, það getur. Nei, nú man ég það. Þá er Gauji minn í skíðaferðalagi með afa sínum og konuna hans. Já, mamma þinni. En hvað segir þau hérna fyrstu vikuna í júlí? Okkur langar svo að skrefa til Ítalíu. Er það einhver smuguhaldi? Fyrstu vikuna í júlí, segir þetta. Heyrðu, nei. Þá eru börnin okkar í sumarbúðum, manstu við. Börnin hennar er á reiðnámskeiði, sko. Já, Sigga okkar, hún er óljósvart. En það er alveg vonlust. Hérna, eigum við ekki bara að byrja að skoða jólin hérna 2007? Jú. Varstu að stofna enn nýja fjölskyldu? Ert í vandræðum með börnin þín, börnin hans, hennar og ykkar beggja og stjúpbörn ykkar allra? Við hjálpum að raða fjölskyldinu saman. Fjölskylduráðgjöf Íslandsbanka. 100% harmleikur. Viltu eiga þessa rós? Vilt þú þessa rós? Viltu eiga þessa rós eða ekki? Shit.
valinu og verður þeim nú breytt í The Two Swans. Akkur lætur fólk allt rappa svona niður heima á sér? Systurnar eru gjörsamlega í krampa af hamingi yfir að fá að vera svanir. Stjórnlausar af gleði setjast upp í limósínu sem flytur þar inn í nýtt og betra líf. Systurnar gengi gegnum hroðalega margar sársaukafullar skurðaðgerðir. En árangurinn lét ekki á sér standa! Halldór! Láttu ekki útlitið blekkja þig. Þetta út vett. Og þannig búin að lækka greiðslubyrðin á húsinu 45.000 krónur á mánuði. Og svo náttúrulega í bíl 40 ára lán á nýjum jeppa sem við getum borgað upp hraðar hvernig sem þið viljið. Og ertu hérna búin að lækka sem sagt greiðslubyrðina? Já. En hún samt sem áður hærri, er það ekki? Nei. Já. Nú? Það sem þú ert að gleyma, komið Ítalíuferð, komið nýjan bíl, komið hús með betra útlitt sem eigur verkið í endursölu. Já, ég skil það alveg, en þetta samt sem áður 81.000 krónur meira á mánuði. Þú er ekki alveg að ná þessu? Jú, ég alveg að ná þessu. Þetta var 230.000 og þetta komið upp í 311.000. Þú ert ekki að ná þessu, sjáðu. Þú gleymir alltaf því að það er heitur pottur, það er Ítalíuferð og það er jeppi. Það er miklu minna. Nei! Er það ekki? Já, náttúrulega ef þið hafa ekki áhuga á þessu. Jú. Já, fínt. Og skrifið undir hér. Já. Og svo býður bankinn öllum viðskiptavinum sínum upp á 1 brjósing. 100% lán, 100% vextir, 100% yfirdráttur, 100% endurfjármögnun, 100% gjaldþrot, 100% skuldafangelsi. Klám B banki. 100% banki sem græðir 100% á þér. Kände blindfullar gäster lukas den. Helga! Piller Rowan och Hasse sände med. Och allt det skall jag pissa med. Helga! Nu bränner vi familj. Nu bränner vi familj. Jag far mer i min tid. Svår riser allt mitt haj. Och jag man ekkert i gaj. Helga! Nú kemur þú nær í bróðin. Gott kvöld. Landsfundur Sjálfstæðisflokksins var haldinn helgina og sagði í dag við flokksmönnum hverju væru asnar og aumingjar í þjóðfélaginu og hverjum bæri að refsa. Gífurlegur fjöldi fundarmanna var mættur til að hitla konans. Hér hafa orðið einhver mistök, ekki birtist rétt mynd af landsfundi Sjálfstæðisflokksins, en hér ættum við að fá réttu myndirnar úr Valhöll. En tæknin eitthvað að stríða okkur, ekki var þetta heldur rétt mynd af landsfundinum. Við skiptum yfir til stjórnarandstöðunar og fáum að heyra álit þeirra á landsfundi Sjálfstæðismanna. Fulltrúi stjórnarandstöðunar neitaði að sýna sitt rétta andlit en ítrekkaði harm sinn vegna ákvörðunar kjaradóms launahækkanir æðstu ráðamanna þjóðarinnar. Hann íhugaði að hafna launauppbótinni en hætti við það því honum veit ekki af smá aukapening. Aldraða og öryrkja, sagði hann. Þetta er lítill hópur fólk sem öllum er skítsama hvort þið er. Ég þekkist ekki þetta. Það hefur verið hart lagt að ríkisstjórninni að breyta reglugerð varðandi ellilífeyri. Þannig að ekki verði skerðingu að ræða ef ellilífeyrisþegar vilja aftur út á vinnumarkaði.
Svo virðist sem þessi mál séu að leysast og streyma nú aldraðir út á hinn almenna vinnumarkað sem aldrei fyrr. 36.782. Er þetta kaupmáttaraukningin? Ein jólainnkaup, 36.782. Veistu hvað kostar að fylla á bílinn? 9.600. Þetta er bara díselbíll. Því nú er dísil orðið hærra en bensin. Skólatöskur og börnin, 8.500 til þess að verði ekki kriplingar. Og hvað kostar það bara að setja sér líktuna? 19.900. Og þetta kalla þeir fría heilbrigðisþjónustu. Veistu hvað kostar í Færeyjum? Vitið hvað kostar í Færeyjum? Pétur Blöndal! Ég vil fá að tala við Pétur Blöndal. Viltu gjöra svo að koma hinga Pétur Blöndal og segja mér hvernig ég á að lifa á 100.000-kallinum? Pétur djöfull! Það er Blöndal, sko, Pétur Blöndal, sko, verður bara róleg, nú skal ég bara útskýra þetta fyrir þér, þetta er ekkert mál, það er engin vant að lífa á 100.000-kallir, sko, maður bara býr heima hjá mömmu og pappa, sko, maður býr í þeim og maður sleppir því að eignast börn og svo maður sleppir kynlífi, það sleppir því að það er náttúrulega bara leiðilegt og getur kostað sig, þá sérðu það, ef maður bara skipur sig vel, þá er ekkert mál að lífa á 100.000-kallir. Já, einmitt, þetta er góð hugmynd. Sko, ef maður vil virkilega spara, þá er að gera bara brjóta bara nógu vel af sér og þá fær maður frítt fæði og húsnæði bara í mörg ár og jafnvel bara alla ævi. Já, þakka fyrir spjallið, þakka þér. Fæ mér Susan Æligin. Ég hispluslust mánótt og smokk. Ég fæ mér fiskborgar í flýti, pottitur en flottur þó. Þú verður ekki með í þessu skaupi, Bjössi minn, nú skurlaðið bara heim. En ég get ekki Björk líka. Já, hún hefur verið mörgum skaupum, Bjössi minn, og það er ekki pláss fyrir það. Heyrðu, halló, ég ætla bara að skila þessari rósa druslu, hún virkar alls ekki neitt. Heyrðu, áttu kannski eitthvað annað blóm? Fíkus eða eitthvað? Eitthvað sem heillar konur? Ok. Já, nei, hópurinn kemur bara með hatta og flöft, þú veist, og eitthvað svona rosa ferskt og hrest, þú veist. Þannig er Seðlabankinn og ég er verðbólgudraugurinn. Nú kom hér lítill hundur á skjáin sem hoppar og pissar yfir skjölin mín. Hvað er að þessari tölvu? Heyrðu, en svona raunveruleika þátt fyrir elliheimili. Amazing Ways, Sólvangur. Hver deyr fyrstur á gangi 4? Krassandi kynlíf fyrir ellismelli. Nær gummi gamlánum við. Girls, I got it. Við fáum bara strákana, þú veist, til að æla bara þess að klæða svo skinninu, rífa sér höfuð. Nei, alveg, þeir eru viðbjóðslega fyndnir.
Ok, cut. Skilurðu? Þú veist, ég búin að sesta upp á hann fucking, þú veist, 90s áramótaskaup þátt og þið hælis feministar, skilurðu, getur bara að drulla okkur heim og raka okkur bakið. Ok. Og hver var þetta? Ég með þetta. Og Kári og Díkótt, ertu bara miljónum. Ok, en hérna, við siglum þjóðarskútunni. Nei. Skulum fara aftur í gegnum áheyrnarpröfunar og kíkja á þá sem við höfnuðum. Kannski leynist eitthvað þar. Við... Þarna er Kári aftur, heyrir í mér Kári? Tæknin eitthvað að stríða okkur. Hvernig fannst ég skaupið, Kári? Þetta með ég stóðst gjörsamlega.